Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí de Nur Kamal, Insaniyat TV channel torfóttun onará bekkúnore cúkuriya, dilottún de asé dua. Hás gorí aijja de asé Dicemboror 12 tarík, ze tarík niki añára entezar goijjílam, añára de asé dua háir goijjílam, tarík íba, íbar modé añí kissú hotá hoidde, onará zeddúr niki añára Ruáingga báiyain asó, onará bekkúnore ekkán añár torfóttun aros gorídde, hás gorí zeddúr niki WhatsApp group asé, meérbani gorí onará WhatsApp group or modé kissúlla bon gorí rakí faille faida óibo, ar zodi bon gorí no faró de óile ekkán gorí meérbani gorí mor baf báiyain, mane ki acá dhikká, macá dhikká, faca taica, mane ki cóitanna bazi tazi in de asé group no goró, group or modé de asé onará matamati no diyó, onará de asé faille bekkúne de asé Allar uore tuwaijjó diyé de asé, Allar hañsé át tuli de asé, bekkúne de asé dua goró, aijja íba de asé añárar lai buli ekkán beci dhoóñr, añárar bisaror lai buli híndilla boinar ekkán din boinné de, dinor modé onará bekkúne maa boinain, baf báiyain, murubbi ókkol onará bekkúne de asé dua goríle beca beci meérbani óibo. Añára de asé group or modé de asé dóra maramari, fála fálai, mane ki mockari, dhok mockari, yián de asé no goró, tuáñra de asé ze bái bái ziyót asé, yián modé de asé dua gorón gán de asé beci zoruri dikir, kiyólla buli hoilé, aijja zodi añára zodi aijja yián modé honó ekkán boi no aijja dekíle montú aró bosór dibo, tarfor bosór añár mottú aró bosór dibo, aró bosór dibo, endilla modé zodi bosór bosór zaibo, añárar hoiyat fura zaibo de, híyanolla buli ze manúic gín niki bisar boi boi hítarare Allaye de asé hedayat de fen, rahámot de fen, añára mozlum Ruáinggar lai buli hoiyane, ítarar lai, añárar lai, bekkúnor lai buli hoiyane dua goille beca beci faida óibo. Fon lagar mottún mui honó aijja ottór manúic no, tuáñrare group or modé hotá no hoiyó, cóitani no goijjó, yián hobar hoddúr honó mui laikká manúic no, mui uggwá gura manúic hísabe mottú yián cúndor lage de hétolla buli mui mor báiyain ókkol asó de báiyain gínore mui ekkán request gorór modé mui uggwá Ruáingga de hétolla onará asé group or modé ziín niki akkúa zakkúa Allaye mane ki no cóo de, Allaye de asé naras ó de híndilla ham ókkol no goijjó WhatsApp group or modé. Tóile mor hotá gán fúniyaré onará de asé fottí uggwá báiyor hañsé foóñsa fán gorí share gorí do, hás gorí de asé duar aros, duar aros. Maa boinain onará yó de asé mosálla boiyane, mosálla boiyane, onarár baf maa cóhid gorí félai de híkka saiyane, onarár gór fúrat di félai de híkka saiyane, onarár zaha zobin hári loi félai de híkka uzu nozor rakíyane, háni háni de asé Allar hañsé dua goró, ó maa boinain, ó baf báiyain, murubbi ókkol, onará tó murubbi ói giyói goi, murubbi ókkolor dua beci kobul goró buli hoddé fúna zar. Onará murubbi ókkole, añára salilla Ruáinggar lai aijja ekkán din dua gorí no faribá de niya. Meérbani gorí ane, ó murubbi ókkol, aijja de asé mosjidot zaiyane de asé, onará házir no foijjonto mosjidor modé góli ane Allar hañsé háni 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 de asé dua saiba buli añí Nur Kamal de asé acá ummid gorír. Ó mor báiyain, group or admin báiyain zeddúr asó, onaráre ekkán request gorá za de, faille onará de asé ei ecátolla buli hoiyane de asé, mane ki meérbani gorí ane ei group de asé ekkán gorí thánda rakíba buli acá ummid gorír. Hás gorí eggúa group or modé tin zon, sair zon, fañs zonottún no táke admin. E fañs só báiyoré fua zadde, onará zodi thík táikko zodi kile, gura group thík tákibo. Onará meérbani gorí ane group or modé ekkán gorí elan gorí do de ki, na bóle baf báiyain, ó gura báiyain, ó murubbi ókkol, onará cóitani cóitani no goijjó, faislikka no goijjó. Yián de asé añárálla buli cómoi ziyán ehón aái foóñiccé, yián de asé añárálla buli beci mulloban cómoi, beci kimoti cómoi. Te e cómoi gánor modé añára de asé ekkán gorí sofór gorí, añára de asé incáalla faijjum óde háille forul turuti no óde añára zendilla mone hoó endilla gorí faijjum. Héndilla buli hoiyane onará de asé group or modé kessú, onará de asé boyan lamai do, hotá ókkol lamai do. Tóile báiyain, añár hotá uddúr, añár hotár modé golti óile añáre de asé onará maf gorí diba buli añí acá ummid gorír. Añí óilde onarár bái Nur Kamal, Insaniyat TV channel or uggwá manúic. Tóile añár video gán faile onará fottí uggwá báiyor hañsé foóñsa fán gorí ane de asé share gorí do. Hás gorí murubbi ókkolore añár mottú fua zadde, ó murubbi ókkol, onarár fuain añára, añárálla buli onará aijja ekkán din Allar hañsé foriyad óiyene dua goríba buli acá ummid gorír. Ziín niki maa boinain asó, rep háiye, zulum háiye de maa boinain, aijja dinor modé onará guzori guzori háni háni, onará ziín niki zulum óiye, hínor uzu suk rakíyane zasé, hínor uzu nozor rakíyane zasé, guzori guzori hani hani zasé, onora zasé dua goriba buli añí acá ummid gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.